Yo solía creer que el amor de un amigo era más fuerte que cualquier tormenta en las calles de Sevilla. Pero esa noche, bajo la lluvia torrencial que azotaba el Guadalquivir, descubrí que Antonio me había apostado como si fuera un caballo cojo en la feria de abril. Solo es un juego, Miguel. Para demostrarte que no eres maricón de verdad. Me dijo con una risa que olía a vino tinto y traición, mientras sus ojos brillaban con la crueldad de quien gana una partida de dominó. Y en ese instante, mi mundo se rompió como un azulejo pisado. No era solo el secreto de mis besos robados en la oscuridad lo que dolía, sino la certeza de que, para ellos, yo no era un hombre, sino un trofeo defectuoso por arreglar. Me llamo Miguel. Tengo 28 años y crecí en el corazón de Triana, donde el flamenco llora verdades que nadie quiere oír. Mi familia era de esas que parecen sacadas de una postal. Mi madre, con sus manos callosas de coser trajes de nazareno, siempre murmurando oraciones a la Virgen de la Esperanza. Mi padre, un carpintero que olía a sierra y cerveza, que me enseñó a tallar madera pero nunca a tallar mi propia identidad. Éramos pobres, pero unidos. O eso creía yo hasta que empecé a sentir ese tirón en el pecho. Esa hambre por los hombros anchos de los chicos del barrio en vez de las curvas de las chicas en la verbena. Lo escondí como un pecado mortal. Porque en Sevilla, donde el sol quema la piel y las lenguas, ser gay es como llevar una cruz invisible, te aplasta, pero no te mata de un golpe. Antonio era mi ancla. O eso me decía a mí mismo. Nos conocimos en el instituto. Dos chavales flacos soñando con escapar de las noches sofocantes del barrio. Él, con su pelo negro revuelto y esa sonrisa que derretía el asfalto. Era el rey de las pandillas, el que organizaba las timbas en el bar de la esquina. El que ligaba con todas y presumía de conquistas que olían a mentira. Yo era su sombra fiel. El que le cubría las espaldas en las peleas con los macarras de Macarena. El que escuchaba sus confesiones a medianoche junto al río, fumando cigarrillos robados. Tú eres mi hermano, Miguel. Me juraba. Y yo le creía porque necesitaba creerlo. En él veía lo que no podía tener, una vida recta, heterosexual, la que mi padre aplaudiría con un abrazo de oso. Pero bajo esa lealtad había grietas. Antonio me pinchaba con bromas sobre maricones en la tele, riendo como si fueran chistes inocentes. Y yo tragaba saliva, fingiendo que no me cortaban la garganta. Nuestra relación se torció sutilmente el verano pasado, cuando el calor de Sevilla nos volvía locos y las fiestas en las bodegas se alargaban hasta el alba. Antonio empezó a hablar de curas que había oído en foros oscuros de Internet, terapias de conversión disfrazadas de ayuda fraterna. Mira, tío, solo es para que seas normal, me dijo una noche, pasándome un vaso de rebujito que sabía a veneno dulce. Yo lo rechacé al principio, pero él insistía, suave como el Guadalquivir en calma, contándome historias de amigos que habían cambiado después de una noche con una puta barata. Es por tu bien, Miguel. Tu padre se muere si se entera. Y ahí estaba el anzuelo, mi padre, postrado en la cama con su cáncer devorándole los pulmones, aferrándose a la idea de un hijo decente que continuara el taller familiar. Así que cedí. No por fe, sino por terror. Empecé a salir con chicas que Antonio me presentaba. Besos fríos que me dejaban la boca amarga, como masticar olivas crudas. Pero el dolor real se cocía en las sombras. Una noche, después de una juerga en el barrio Santa Cruz,
Antonio y sus colegas, esos cabrones de la peña del dominó, hicieron una apuesta en la trastienda del bar. 1.000 euros en el bote, el que me convirtiera el primero ganaba. Antonio. Siempre el gallito. Se apuntó con ganas. Miguel es fácil. Solo necesita una buena follada. Soltó. Y los demás rieron, chocando vasos como si fuera un chiste de carnaval. No lo supe entonces. Pero cada caricia forzada, cada cita arreglada, era un paso en su juego sucio. Yo, meanwhile, me hundía en un pozo de autodesprecio, me masturbaba pensando en hombres anónimos de Grindr. Pero al día siguiente me vestía de hétero para complacer a un padre moribundo y un amigo falso. El peso me aplastaba el pecho, como si llevara el traje de luces de un torero perdedor, sangrando por dentro mientras la multitud aplaudía la farsa. Las semanas se volvieron un laberinto de mentiras. Mi madre notaba mis ojeras, atribuyéndolas al estrés del trabajo en la fábrica de azulejos, donde pasaba horas colocando piezas frías que reflejaban mi propia fractura. Hijo, ¿estás bien? Pareces un fantasma, me decía. Y yo sonreía, mintiendo con la facilidad de quien ha aprendido a tragar espinas. Antonio, por su parte, se volvía más posesivo, me arrastraba a las verbenas. Me obligaba a bailar con chicas que olían a perfume barato, susurrándome al oído, mira cómo te mira esa. Cabrón. Aprovéchala. Yo obedecía, pero cada roce me quemaba como ácido, recordándome que mi cuerpo gritaba por algo, alguien que no era él ni ellas. Una vez, en un callejón detrás de la catedral. Casi lo confieso todo, Antonio. No puedo más. Soy. Pero él me cortó con una palmada en la espalda. Demasiado fuerte. Cállate, Miguel. Y sé hombre de una puta vez. Sus palabras se clavaron como un cuchillo sevillano. Y yo me callé. Porque el silencio era mi única armadura. El cáncer de mi padre avanzaba como una procesión de Semana Santa, lento, inexorable, cargado de promesas de redención que nunca llegaban. Lo visitaba cada tarde, sentándome al borde de su cama en el Hospital Virgen del Rocío, donde el olor a desinfectante me revolvía el estómago. Él me agarraba la mano, huesuda y temblorosa, y hablaba de herencias. El taller es tuyo, hijo. Pero prométeme que tendrás una familia de verdad. No como esos invertidos que salen en las noticias. Cada palabra era una losa sobre mi tumba prematura. Prometía. Claro. Con la voz ahogada. Mientras mi mente volaba a los recuerdos prohibidos. El chico del gimnasio cuya nuca sudada me había hecho tartamudear. O las noches solo en mi piso de alquiler, llorando frente al espejo roto que reflejaba un extraño. Antonio venía conmigo a veces, fingiendo preocupación. Pero yo veía el cálculo en sus ojos, cada visita era un punto en su apuesta. Un paso más cerca de ganar. Y entonces llegó el primer quiebre. Sutil como el aleteo de una mariposa en el estómago. Una mañana, después de una cita fallida con una camarera del barrio que Antonio había elegido, me encontré en el baño del bar, vomitando no el alcohol, sino el asco a mí mismo. Me miré en el espejo empañado. Y por primera vez, odié no solo mi secreto, sino a Antonio por alimentarlo. Eres una apuesta, Miguel. Nada más, murmuré. Y el eco me golpeó como un latigazo. Pero seguí adelante.
Porque parar significaba perderlo todo, al amigo, al padre, a la ilusión de normalidad que Sevilla me vendía a precio de alma. La densa niebla del Guadalquivir se colaba por las rendijas de mi ventana esa mañana. Como si el río mismo quisiera ahogarme en su apatía. Me levanté con el cuerpo pesado. Las sábanas enredadas como las mentiras que tejía cada día. Antonio me había mandado un mensaje a las 3 de la madrugada: mañana follamos con las tías del club. No falles o pierdes el turno. No respondí, en cambio. Me tragué 2 pastillas de paracetamol para el dolor de cabeza que no era resaca, sino rabia contenida. Bajé a la calle, donde el sol de Sevilla ya empezaba a castigar el empedrado. Y caminé hacia el taller de mi padre, que ahora era mi cárcel voluntaria. Allí, entre virutas de madera y herramientas oxidadas, intentaba tallar algo que se pareciera a una vida recta. Pero mis manos temblaban, traicionándome con cortes que sangraban como mis pensamientos. Antonio llegó al mediodía, oliendo a colonia fuerte y a la noche anterior. «¡Ey! Cabrón! ¿Listo para la victoria?», gritó desde la puerta. Y yo forcé una sonrisa que me costó un pedazo de alma. Hablamos de tonterías, del Betis que perdía otra vez, de la próxima romería en la aljama, pero sus ojos escaneaban mi rostro como un verdugo midiendo el cuello del reo. Me contó, entre risas, de un progreso en la apuesta, Ricardo, su primo lejano que trabajaba de enfermero en el hospital. Había aceptado ayudar con consejos médicos para enderezarme. Es un crack, Miguel. Sabe de hormonas y mierdas así. Dice que con un chute y unas sesiones estarás como nuevo. Su voz era jovial. Pero yo oí el veneno, otro peón en su tablero. Otro clavo en mi ataúd. Ricardo. Ni siquiera lo conocía entonces. Pero su nombre se me clavó como una espina de naranjo. Antonio lo describió como un santo, alto, moreno, con manos que curaban más que cualquier medicina. Vive en Nervión, cerca del estadio. Pero trabaja turnos de mierda en el Rocío. Le debo una. Así que te lo paso gratis. ¿Gratis? La palabra me revolvió las tripas. ¿Cuánto valía mi orientación sexual en el mercado negro de las apuestas? Seguí tallando una mesa que nunca se vendería. El cincel hundiéndose en la madera como mis dudas en la carne. Por la tarde, cuando el sol se hundía en el horizonte teñido de naranja, Antonio me arrastró a una terraza en el Arenal. Pidió 2 cañas. Y mientras el hielo se derretía, soltó la bomba casual: oye, el finde te llevo al puticlub de la carretera a Carmona. Es el plan maestro para la apuesta. Si no lo haces, los tíos se ríen de mí. Su tono era de hermano mayor, protector. Pero yo vi la grieta: miedo a perder, no a herirme. Dije que sí. Porque decir no era un lujo que no me podía permitir. Esa noche, solo en mi piso, me tumbé en la cama y dejé que las lágrimas vinieran, silenciosas como la procesión del silencio en Semana Santa. Pensé en mi padre. En su último estertor la semana pasada: sé fuerte, hijo. Por la familia. Fuerte. ¿Qué significaba eso en un mundo que me pedía ser falso? Saqué el móvil y busqué terapias de conversión España. Pero las páginas me devolvieron horrores, testimonios de hombres rotos, suicidios disfrazados de accidentes. Cerré los ojos y soñé con huir. Con subirme a un tren hacia Madrid o Barcelona.
donde decían que los gays caminaban de la mano sin que el cielo se cayera. Pero Sevilla era mi sangre. Mi veneno, no podía dejarla. No con mi madre rezando novenas por un milagro que no vendría. Los días siguientes fueron un goteo de humillaciones. Antonio me emparejaba con chicas al azar, la hija del panadero. Con sus risas forzadas, una turista inglesa que no entendía mis silencios. Cada cita era un ritual de asfixia, besos que sabían a cartón. Manos que rozaban sin encender nada. Volvía a casa exhausto. Duchándome con agua hirviendo para borrar el tacto ajeno. Pero el espejo me devolvía un fantasma, ojos hundidos. Labios agrietados por morderlos para no gritar. Mi madre lo notó una noche. Mientras cenábamos gazpacho frío y jamón que raspaba la garganta. ¿Qué te pasa? Miguel. Estás más flaco que un nazareno en vigilia. Mentí. Diciendo que era el trabajo. Pero ella me miró con esa intuición materna que corta como un cuchillo. Dios te cuida. Hijo. Pero no lo ignores. Dios. Si existía. Me había olvidado en el cajón de los pecados. Antonio escalaba su presión como el calor de agosto. Me llamaba a medianoche. Borracho de orujo, venga. Miguel. Una foto con una tía y ganamos la pasta. Es por diversión. Joder. Diversión. La palabra me hacía vomitar. Una vez. En un arrebato. Le confesé un pedazo, Antonio. No siento nada con ellas. Soy diferente. Él se rió. Un sonido gutural que retumbó en mi pecho. Todos pasamos por eso. Tío. Mañana te llevo a ver a Ricardo. Él te arregla la cabeza. Arreglar. Como si fuera un azulejo roto en la Giralda. Acepté. Porque el rechazo significaba el fin de nuestra hermandad. Y yo aún la necesitaba como un yonki a su dosis. El encuentro con Ricardo fue en el hospital. Un laberinto de pasillos blancos que olían a muerte contenida. Antonio nos presentó en la cafetería. Donde el café sabía a hiel. Ricardo era tal como lo describieron, 30 y tantos. Con barba recortada y ojos castaños que parecían leer el alma. Llevaba la bata con orgullo. Las mangas arremangadas mostrando antebrazos fuertes de quien ha sostenido vidas frágiles. Encantado. Miguel. Antonio me ha contado. Bueno. Tus dudas. Dijo con una sonrisa tibia. Extendiendo la mano. Su tacto fue eléctrico. Un roce que me hizo apartar la vista. Temiendo que viera el fuego que encendía en mí. Hablamos poco, de mi padre. Del estrés. De opciones terapéuticas. Él no juzgaba. Solo escuchaba. Pero Antonio interrumpió, dile lo de las hormonas. Rick. Que este se resiste. Ricardo frunció el ceño. Sutil. Y cambió de tema, la salud mental es un río. Miguel. ¿Fluye o se estanca? ¿Quieres que hablemos solos? Antonio se rió. Pero yo vi la semilla de duda en sus ojos. Esa noche. Solo. Reviví el roce de Ricardo en sueños, sus dedos firmes. Su voz calmada como el viento en los alcázares. Por primera vez en meses. Me sentí visto. No como un proyecto fallido. Sino como un hombre entero. Pero el amanecer trajo la realidad, un mensaje de Antonio con la dirección del puticlub. No falles.
O la apuesta se va al carajo. Me vestí. El corazón latiendo como un tambor de saeta. Y salí a las calles de Sevilla, donde el sol mentía con su brillo eterno. El puticlub de la carretera a Carmona era un antro disfrazado de paraíso, nians parpadeantes que prometían olvido, pero entregaban vergüenza. Aparqué el viejo Seat de mi padre bajo un olivo retorcido, el motor tosiendo como si supiera lo que venía. Antonio ya estaba dentro, rodeado de sus compinches, botellas de cerveza sudando en la barra. Me vio entrar y levantó el pulgar, como un torero saludando al público. Ahí está mi hombre. Esta noche lo petamos. Su entusiasmo era una máscara, debajo. El cálculo frío de quien cuenta fichas. Me sentaron al lado de una mujer llamada Lola. Tetas operadas y sonrisa profesional que no llegaba a los ojos. Relájate. Guapo. Murmuró, rozándome el muslo. Pero mi cuerpo se tensó como un cable de alta tensión. Bebí lo que me pusieron delante, ginebra con tónica que quemaba la garganta, intentando ahogar el pánico que subía como bilis. Antonio me animaba desde el otro lado, venga. Miguel. Una copa más y al lío. Recuerda la apuesta. Tío. Apostar. La palabra me golpeó entonces. No como un susurro, sino como un mazazo. ¿Cuánto tiempo llevaba fingiendo que no oía los murmullos en las timbas? Me excusé al baño, tambaleándome por el pasillo mal iluminado. Y allí, frente al espejo sucio, vomité no solo el alcohol, sino fragmentos de dignidad. Lavé la cara con agua fría. Y en el reflejo vi a un extraño, mejillas hundidas. Ojos rojos de quien ha llorado en secreto demasiado tiempo. Salí dispuesto a huir. Pero Antonio me interceptó en la puerta. Cabrón. ¿A dónde vas? La noche apenas empieza. Su aliento apestaba a tabaco y traición. Lo miré. Realmente por primera vez en meses. Y las palabras brotaron como sangre de una herida abierta. ¿Qué coño es esto? ¿Antonio? ¿Una apuesta? ¿Yo soy tu puta apuesta? Él palideció un segundo. Luego se rió. Nervioso. Venga. Miguel. No seas dramático. Solo es un juego entre colegas. 1000 pavos. Nada más. Para motivarte. Motivarme. El mundo se inclinó. El suelo de hormigón crujiendo bajo mis pies. Recordé las noches de confidencias. Los abrazos después de las derrotas del Betis. Y todo se tiñó de podredumbre. ¿Motivarme a qué? ¿A follar con mujeres para que no sea maricón? ¿Eso es tu amistad? Sus ojos se endurecieron. La máscara cayendo. Mira. Tío. Si no lo haces. Tu padre se entera de todo. Le conté lo de Grindr. ¿Sabes? Una captura que te hice borracho. ¿Mentira o no? El terror me paralizó. Mi padre. En su cama de hospital. Oyendo que su hijo era un invertido. Antonio vio mi debilidad y apretó, vuelve con Lola. Fóllatela. Y mañana eres libre. O pierdes todo. Libre. La palabra era un chiste cruel. Me arrastró de vuelta. Y yo me dejé. El cuerpo mecánico. La mente gritando en silencio. Lola me llevó a una habitación trasera.
Colchón hundido y paredes con grafitis obscenos. Se desnudó. Profesional. Pero yo no podía. Mi polla colgaba inerte. Traidora a la farsa. Relájate. ¿Cielo? Susurró. Pero sus manos eran como arena en una herida. Lloré entonces. No sollozos ruidosos, sino un llanto seco que me ahogaba. Lola se apartó. Confusa, ¿qué pasa? ¿Amor? ¿Primera vez? Negué con la cabeza. Incapaz de hablar. En ese momento, el teléfono vibró, un mensaje de Ricardo. Antonio me dijo que estabas mal. ¿Quieres hablar? Estoy de guardia en el Rocío. Salvación disfrazada de coincidencia. Me vestí a trompicones, ignorando las protestas de Lola, y salí corriendo al aparcamiento. Antonio me vio huir y gritó, «¡Cobarde! La apuesta sigue en pie». Pero yo ya no oía, solo el rugido del motor y el latido de mi corazón. Roto en 1000 astillas. Conduje directo al hospital. Las luces de Sevilla borrosas por las lágrimas. El Virgen del Rocío era un coloso blanco en la noche. Guardianes de la vida que yo mismo ponía en jaque. Ricardo me esperaba en la entrada de urgencias. Bata arrugada por el turno eterno. Miguel. ¿Qué ha pasado? Tienes cara de haber visto al diablo. Su voz era un bálsamo. Calmada como el rumor del río en calma. Lo seguía una sala vacía. Paredes verdes que absorbían el sonido. Y allí colapsé. No grité. No pataleé, solo me hundí en la silla. El cuerpo temblando como una hoja en vendaval. Es Antonio. Me ha usado. Una apuesta para curarme. Y yo. Yo lo he dejado. Rick. No puedo más. Las palabras salieron en tropel. Crudas. Desnudas, los besos fingidos. Las noches de autodesprecio. El miedo a mi padre. Ricardo escuchó sin interrumpir. Sus ojos fijos en mí con una intensidad que no juzgaba. Solo contenía. Cuando terminé. ¿Exhausto? Me tendió un vaso de agua, respira. Miguel. Esto no es una cura, es abuso. Tú no estás roto. Sus palabras fueron un rayo en la oscuridad. Simples pero afiladas como un bisturí. Me contó entonces su propia historia. Breve. Sin dramas, yo salí del armario a los 20. En este mismo hospital. Mi familia de Huelva me dio la espalda al principio. Pero aquí. En Sevilla. Encontré mi tribu. No eres una apuesta. Miguel, eres un hombre que merece ser entero. ¿Entero? La palabra me hizo sollozar de nuevo. Pero esta vez con alivio. Como si un absceso se drenara. Pasamos horas hablando. El turno de Ricardo estirándose como goma. Me explicó. Sin tecnicismos. Como las terapias como la de Antonio eran veneno legal en España. Prohibidas pero susurradas en sombras. Tú no eliges quién amas. Miguel. Lo eliges todo lo demás. Sus manos. Esas manos de enfermero curtidas en venas frágiles. Rozaron mi brazo en un gesto de consuelo. Y el calor me subió por la piel. No como deseo crudo. Sino como reconocimiento, alguien me veía. Realmente. Al amanecer.
Con el primer sol tiñendo las azoteas de Sevilla. Me acompañó a mi coche. Llámame cuando quieras. No estás solo. ¿Solo? Ya no lo estaba. Pero el vacío de la traición aún dolía como un hueso roto. De vuelta en casa. El silencio del piso me aplastó. Borré los mensajes de Antonio. Bloqueé su número. Pero el daño estaba hecho. Mi padre empeoraba, la llamada de mi madre llegó al mediodía. Ven. Hijo. Está pidiendo por ti. Fui. El corazón en un puño. Y al verlo, tan frágil bajo las sábanas blancas, quise confesar todo. Pero sus ojos, nublados por la morfina, solo buscaron aprobación. Has encontrado a esa chica. Miguel. Sé buen hijo. Tragué las palabras. Besé su frente salada. Y salí al pasillo donde Ricardo pasaba con una bandeja de jeringas. Nuestras miradas se cruzaron. Un hilo invisible tejiéndose en el caos. Esa tarde. Solo en el taller. Rompí la mesa a medio tallar. El martillo cayendo como un veredicto. Llamé a Ricardo, necesito ayuda. De verdad. Él vino esa noche. Con una botella de manzanilla y ojos que prometían no traicionar. Hablamos hasta el alba. Y en algún momento, su mano se quedó en la mía. Un puente sobre el abismo. No fue sexo. No aún, fue el primer paso hacia la verdad. Cruda y luminosa como el sol sevillano. Los días después del colapso en el puticlub se volvieron un borrón de rutinas fracturadas. Como los mosaicos rotos que barría en la fábrica de azulejos. Trabajaba con las manos automáticas. Colocando piezas azules y blancas que narraban historias de gloria pasada. Pero mi mente vagaba por callejones oscuros, recuerdos de Antonio riendo en las timbas. Su traición filtrándose como humo de un cigarro mal apagado. No lo buscaba. Pero él me acechaba, mensajes desde números desconocidos. Perdona. Miguel. Fue una broma pesada. Hablemos como hermanos. Hermano. La palabra ahora sabía a cel. Y yo la escupía. Bloqueando uno tras otro. Mi madre notaba el cambio. Sus ojos interrogantes sobre la sopa de la noche, Briguita con el trabajo. ¿Hijo? ¿O con esa novia que no nombras? Mentía. Diciendo que era estrés. Pero el peso de los secretos se acumulaba como polvo en los pulmones. Ricardo se convirtió en mi faro en esa niebla. Nuestros encuentros empezaban inocentes, cafés en una terraza de la Plaza de España. Donde los barcos de remo surcaban el lago artificial como ilusiones frágiles. Él hablaba de su vida con una naturalidad que envidiaba, turnos eternos salvando ancianos de infartos. Noches en bares gays de la Alameda donde bailaba sin máscaras. Salir del armario no es un Big Bang. Miguel, es un susurro que crece. Me dijo una tarde. Mientras el sol filtraba a través de las palomas revoloteando. Yo escuchaba. Sediento. Contándole pedazos de mi rompecabezas. El primer beso robado con un chico del coro de la parroquia a los 16. El pánico que me ahogó después. Sus respuestas eran precisas. Sin pity party, eso no es pecado. Es humano. Sevilla ha visto emperadores y toreros gays, ¿por qué no a ti? Pero la traición de Antonio no era un fantasma fácil de exorcizar. Una noche. Caminando por las callejuelas de Santa Cruz. Lo vi, apoyado en una pared. Fumando con sus colegas. La risa resonando como un eco maligno. Nuestras miradas chocaron.
Y él se acercó, oliendo a cerveza rancia. Miguel. Joder. ¿Sigues cabreado? Fue una estupidez. La pasta ya está repartida. Repartida. Como si yo fuera mercancía en una subasta de feria. No fue estupidez. Antonio, fue crueldad. Me usaste para sentirte hombre. Mi voz tembló. Pero no cedí. Él se rió. Amargo, tú lo pediste. Tío. Querías ser normal. ¿Y Ricardo? ¿Ya te está curando, a su manera? El golpe bajo me dolió, insinuando algo sucio en lo puro que empezaba a brotar con Ricardo. Lo empujé. No fuerte, pero suficiente para que retrocediera. Vete a la mierda. Y no vuelvas. Corrí de allí. El corazón galopando como un caballo desbocado en la maestranza. Y llamé a Ricardo desde un banco bajo los naranjos. Necesito verte. Ahora. Él llegó en 15 minutos. Su coche deteniéndose con un chirrido. Me llevó a su piso en Nervión. Un ático modesto con vistas al estadio del Betis. Paredes llenas de fotos de viajes, él en la Costa Brava. Abrazando a un ex con una naturalidad que me partía el alma. Cuéntamelo todo. Dijo. Sirviendo 2 vasos de vino de Jerez. Y lo hice, la confrontación. El veneno de Antonio. El miedo a que mi padre muriera sabiendo la verdad. Ricardo me abrazó entonces. No como terapeuta, sino como igual, su pecho firme contra el mío. El olor a jabón hospitalario mezclándose con algo más profundo. Masculino. No estás solo en esto. Miguel. Yo te cubro. Esa noche no dormimos, hablamos hasta que el alba pintó el cielo de rosa. Sus besos llegaron suaves. Tentativos. Como probar un fruto prohibido. No fue pasión salvaje, sino exploración, labios que se rozaban con curiosidad. Manos que mapearon cuerpos sin prisa. Desperté a su lado. El sol colándose por las persianas. Y por primera vez no sentí culpa. Solo una quietud profunda. Como el Guadalquivir después de la tormenta. Pero la realidad irrumpió pronto, mi padre empeoraba. Los médicos hablando de días. No semanas. Fui al hospital solo. El pasillo eterno resonando con mis pasos. Él yacía pálido. El pecho subiendo y bajando en jadeos débiles. ¿Hijo? ¿Familia? Murmuró. Quise mentir. Pero las palabras se atoraron, papá. Tengo que decirte algo. Silencio. Su mano apretó la mía. Y en ese apretón vino ira. Sino miedo a perderme. No lo dije. Salí al jardín del hospital. Donde las bugambillas trepaban las paredes como venas vivas. Y llamé a Ricardo. No puedo mentirle más. Pero no sé cómo. El vino. Bata puesta. Y nos sentamos en un banco. El viento trayendo ecos de campanas lejanas. La verdad duele. Pero la mentira mata lento. Dijo. Y su lógica era un ancla, empieza con lo que amas. No con lo que temes. Hablamos de planes, contárselo a mi madre primero. Suave. Como un flamenco que se arrastra. Ella. Con su fe de Triana. Podría ser el puente. Ricardo me besó la sien.
Un gesto casto que me hizo llorar, gracias por salvarme. Rick. Pero Antonio no cejaba. Esa semana, irrumpió en el taller. Los ojos inyectados en sangre. Me has jodido. Miguel. Los tíos se burlan de mí por tu culpa. Y ahora con mi primo. Incesto moral. Cabrón. Su rabia era un torbellino. Puños cerrados como si quisiera golpear. Yo me planté. El cincel en la mano, vete. Antonio. Nuestra amistad murió en esa apuesta. Él escupió al suelo. Un gesto andaluz de desprecio puro, te arrepentirás. Tu padre sabrá lo maricón que eres. La amenaza colgó en el aire como humo. Y él se fue. La puerta cerrándose con un portazo que retumbó en mis huesos. Llamé a Ricardo esa noche. Voz quebrada, ha amenazado con contarlo todo. Él no dudó, ven a casa. Mañana lo enfrentamos juntos. En su piso. Entre besos que ahora ardían con urgencia. Encontré coraje. Te quiero. Rick. Susurré. Y él respondió con un abrazo que valía más que 1000 apuestas ganadas. Al día siguiente. Con el sol alto sobre Sevilla. Fuimos al hospital. Mi madre esperaba en la sala de espera. Rosario en mano. Mamá. Siéntate. Tengo que hablar. Su rostro se tensó. Pero escuchó, el secreto. Antonio. Ricardo a mi lado como testigo vivo. Lágrimas rodaron por sus mejillas. No de ira. Sino de un dolor antiguo, hijo. Dios no castiga el amor. Solo el odio. Me abrazó. Fuerte. Y en ese abrazo sentí el primer hilo de sanación. Pero el turning point real vino esa tarde, mi padre. En un momento de lucidez. Pidió verme solo. Entré. El monitor pitando como un reloj de arena. Miguel. Sé que algo te come por dentro. Respiré hondo. El aire espeso, papá. Soy gay. Amo a un hombre. Lo siento. Silencio. Sus ojos se cerraron. Y temí lo peor. Pero abrió la boca. Voz ronca, hijo. Solo quiero verte feliz. El taller. Es tuyo. Sea como sea. No fue un aplauso. Sino una tregua frágil. Pero bastó para romper el dique. Salí llorando. Ricardo esperándome con brazos abiertos. Antonio. Meanwhile. Tramaba en las sombras. Un mensaje llegó al anochecer, tu padre lo sabe. Game over. La amenaza de Antonio se cernía como una nube de tormenta sobre el alcázar. Oscura y preñada de rayos. Pasé la noche en vela en el piso de Ricardo. Su cuerpo cálido a mi lado como un escudo contra el pánico. Al amanecer. Con el canto de los mirlos filtrándose por la ventana. Revisé el móvil, nada de mi madre. Nada del hospital. Solo el silencio acusador. Debe ser farol. Murmuró Ricardo. Besándome la nuca. Pero su voz traía la duda de quien ha visto demasiadas familias romperse en quirófanos emocionales. Decidí actuar, llamé a mi madre. Y su voz. Serena como el tintineo de las campanas de la Magdalena. Me calmó, tranquilo. Hijo.
Tu padre durmió bien. Nadie ha dicho nada. Alivio mezclado con furia, Antonio jugaba sucio. Pero yo ya no era el peón. Ese día. Con el sol castigando las tejas de Sevilla. Lo busqué. Sabía dónde encontrarlo, el bar de la esquina en Triana. Donde las mesas de formica guardaban secretos de generaciones. Entré al mediodía. El aire espeso de fritanga y humo de jamón. Él estaba en la trastienda. Jugando al mus con sus compinches. La risa cortada como un grito cuando me vio. Miguel. ¿Vienes a pedir perdón? Soltó. Pero sus ojos bailaban nerviosos. Me planté frente a la mesa. El corazón martilleando como un yunque, no. Antonio. Vengo a acabar esto. ¿Le dijiste a mi padre? ¿O solo amenazas como un cobarde? Los otros se callaron. Él dominó quieto en sus manos. Él se levantó. Lento. Midiendo, ¿y si lo hice? ¿Qué? Merece saber que su hijo es un maricón que se acuesta con mi primo. La palabra maricón colgó en el aire como un puñetazo. Pero no me rompió, me endureció. Dilo de nuevo. Y te parto la boca. No por mí. Sino por el asco que eres. Mi voz era acero. Forjado en noches de lágrimas. Él avanzó. Pecho contra pecho. El aliento agrio, tú eras mi apuesta. Miguel. Mi forma de salvarte. ¿Y ahora? ¿Esto? ¿Traicionándome con Ricardo? Traición. La ironía me hizo reír. Un sonido seco como grava. Tú me traicionaste primero. Me usaste como un juguete para tu ego macho. ¿Y Ricardo? Él me salvó. No como tú. Con mentiras y putas. Los compinches murmuraron. Incómodos. Y Antonio miró alrededor. Acorralado. Eres un enfermo. Sevilla no es sitio para ti. Salí de allí temblando. Pero erguido. El sol en la cara como una bendición. Llamé a Ricardo desde el puente de Triana. El Guadalquivir fluyendo abajo como testigo, lo enfrenté. Se acabó. Él llegó corriendo. Su abrazo en medio del tráfico, un escándalo público que no me importó. Estoy orgulloso de ti. Susurró. Y en ese orgullo encontré el clímax no de violencia, sino de liberación. Rechacé la farsa. Dije lo no dicho. Corté el lazo tóxico. No hubo puños ni gritos, solo verdad. Cruda como el corte de una navaja. De vuelta en el hospital. El verdadero clímax me esperaba. Mi padre había empeorado durante la noche, los médicos hablaban de horas. Entré en la habitación. Ricardo a mi lado por primera vez. No como enfermero, sino como amante. Mi madre estaba allí, velando con un crucifijo en la mano. Hijo, dijo mi padre. Voz un hilo. Tu madre me lo contó todo. Silencio. Esperé el juicio. El rechazo que había temido como la peste. Pero él sonrió. Débil, si te hace feliz. Abrázalo. Señaló a Ricardo. Y el mundo se detuvo. Me arrodillé. Besando su mano, te quiero. Papá. Gracias. Lágrimas cayeron. No de dolor, sino de un amor que trascendía secretos.
Antonio irrumpió entonces. Como un toro enloquecido. Empujando la puerta, ¿no? No lo permito. Es una aberración. Su rostro era una máscara de rabia. Venas hinchadas en el cuello. Mi madre se levantó. Fiera, fuera de aquí. Antonio. Has hecho daño suficiente. Él me miró. Suplicante un segundo, Miguel. Por los viejos tiempos. Pero yo negué, los viejos tiempos murieron. Vete y no vuelvas. No gritó, solo se desinfló. Saliendo con hombros caídos. El eco de sus pasos como un requiem. En ese rechazo quieto. El clímax se selló, no necesitaba su perdón. Solo mi verdad. Mi padre murió esa noche. En paz. Con mi mano en la suya y Ricardo susurrando una oración laica. El funeral fue en la parroquia de Triana. Procesión bajo un sol implacable. Nazarenos encapuchados portando el féretro como un rey. No lloré allí, el duelo vendría después. En privado. Antonio no apareció. Pero supe por rumores que se emborrachaba solo. La apuesta ganada convertida en cenizas. Con Ricardo. El aftermath empezó suave, noches en su piso. Cocinando espinacas con garbanzos mientras hablábamos de futuro. Sevilla nos acoge. Miguel. Somos parte de ella. Decía. Y yo creía. Por primera vez. Mi madre nos visitaba. Trayendo dulces de conventos. Aceptando con una gracia andaluza, el amor es amor. Hijo. Como el flamenco, duele. Pero libera. Los meses siguientes al funeral se deslizaron como el Guadalquivir en estío, lentos. Sedimentados. Dejando atrás el lodo para revelar guijarros limpios. Heredé el taller. Y lo transformé sutilmente, clases de ebanistería para chavales del barrio. Algunos con miradas huidizas como la mía antaño. Enseñándoles que tallar madera es como tallar el alma, con paciencia. No con fuerza bruta. Mi madre se unió. Sus manos expertas en detalles finos. Y juntos convertimos el lugar en un refugio. No solo un negocio. Tu padre estaría orgulloso. Me decía. Y en sus ojos veía la verdad, no por la heterosexualidad fingida, sino por la autenticidad que brotaba. Ricardo y yo tejimos una rutina que olía a hogar, mañanas de café en la cama. Con el aroma de su loción mezclándose al mío, tardes en el parque de María Luisa. Paseando bajo las palmeras donde él me contaba chismes hospitalarios. Riendo hasta que dolía el pecho de alegría pura. El sexo llegó natural. No como conquista, sino como descubrimiento, cuerpos entrelazados en sábanas revueltas. Susurros en la penumbra que decían, te quiero sin adornos. No era perfecto, discutíamos por tonterías. Como quien lavaba los platos o si ver el derbi del Betis en casa o en el bar. Pero era real. Anclado en la lógica de dos hombres que habían visto el abismo y elegido la luz. Antonio pagó su precio en silencio. Como un penitente en la madrugada. Lo vi una vez. Meses después. En la feria de abril, solo en una caseta. Bebiendo solo. La casaca del traje arrugada como su alma. Nuestros ojos se cruzaron sobre el bullicio de sevillanas y rebujitos. Y él levantó el vaso. No en brindis, sino en rendición. No hablamos, no hacía falta. Rumores decían que había perdido amigos en la apuesta expuesta a los compinches. Avergonzados. Se apartaron. Y que trabajaba en un garaje de las afueras.
Manos sucias de grasa en vez de dominos. Y HN lo carcomía. Lo sabía por la curva de su espalda. Pero no busqué venganza, la libertad era mi revancha. Una noche de otoño. Con el aire fresco trayendo olor a castañas asadas. Ricardo y yo caminamos por las orillas del río. Farolas reflejándose en el agua como estrellas caídas. ¿Crees en segundas oportunidades? Pregunté. Pensando en Antonio. En mí mismo. Él se detuvo. Tomándome la mano con esa firmeza de enfermero, sí. Pero no a costa de uno mismo. Tú elegiste bien. Miguel. Nos besamos allí. Público y sin miedo. Un marinero pasando en barca silbando una copla. Sevilla nos vio. Indiferente o aprobadora. Su pulso eterno absorbiendo nuestras historias como hace con todas. Hoy. Un año después. Miro el Guadalquivir desde mi balcón en Nervión, nuestro balcón. Y veo no un río de pérdidas, sino de corrientes que llevan adelante. El taller prospera. Mi madre baila flamenco en las fiestas del barrio con un vigor renovado. Y Ricardo, con su bata blanca, sigue salvando corazones. El mío el primero. ¿Antonio? Vive en las sombras. Un recordatorio de que la crueldad cobra factura. Pero no lo odio, lo compadezco. Como se compadece a un toro herido en la arena. ¿Y si hubiera ganado la apuesta? Seguiría fingiendo. ¿Ahogándome en mentiras? No. La verdad. Aunque duela como un latigazo. Es la única que late de verdad. En Sevilla. Donde el sol besa todo por igual. Aprendí que el corazón no se apuesta, se regala. Entero. A quien lo merezca.